salaibai tonglaio chwng. Actually, chini Chengkharu kami foundation day hinkhe to 25th February, mane obo si chwng foundation day chini. Hinkhe taklai rukphai bai chini teyar wngma bai chini program rok kisa kwbang bo tongo. Hinkhe amoni bagwi tei bwskango election telection hinkhe tei chwrairokni porikha rokno uansugwi chwng tini chini rukphai bisi ter chwng tini oro palai laio. Hinkhe ang tini no pandao chini narwai okra wng phainai Sir Jagadish Debbarma no ani kha bai khuk bai lamsokjago. Hinkhe tei boni loge tongo chini Chandrodoi sir, borom gwnang, bobo ex executive member TTADC, hinkhe tei chini oroni chini kamini executive member tongnairok, Chaudhary, are Paraphang, hinkhe advisory committee, Chaudhary, tei boni sohokormi, boni loge song tongnairok, borokno ang ani kha bai khuk bai ani hamjakmung rwo. Tei hinkhe oro ex, chini kamini ex jara kormokorta tongnairok, tei chini VIP, chini obo brother principal kwnwi tongo, ex bo tabuk bahino. Borokno bo ang ani kha bai khuk baino hamjakmung rwo. Chini tinini rukphai tero manjakma bagwi. Hinkhe ang oro kok kwbang besi sanani thanglak. Hinkhe o chini Chengkharu kami khamani uklogo boni prekkhapot ang kisa highlight khlaiyani muchungo. Hinkhe norok jotono saimano Montfort Brothers rok chini oro Tripura o phaiwi chini oro Champaknagar Gadarni iko Belbari tabuk jekhane Montfort School tongo, oro borok phaiwi borok actually Mor kami ni hoite si borokni o branch no borok oro obo khlai rwi rohoro. Hinkhe oro phaikha hinkhe no oro school khulokha. Hinkhe jara chwng oro Tripura ni mohai lekha pora ni dik diya jara socheton tongnai rok jotono rukphraima phaikha, kaham obo lekha pora manna bagwi. Hinkhe chwng bwkha bising bising jotono aphuru chwng asa borasa tongo, chwng o school o poraikha hinkhe chini bwsa bwtwi rok kaham lekha pora khlai manai. Ebong ma bo chwng boni result chwng tabuk manwi tongo, hinkhe norok bo jotono sai mano, hinkhe chwng puila para khamani obono, boni main obo hwnkha chini school no base khlai, Montfort school no. Hinkhe Montfort school no base khlai chwng puila jokhon phaio, chwng aphuru noknwi noktham si oro obo o mura saka o tei gana giti kuno borok kwrwi. Hinkhe oboni pore hinkhe Tolingo tongo, Toling hinkhe to para kwcham hinkhe ayang bebak. Hinkhe amo ekdom kisa chini o tabukni para bai o location bai kisa onek chalo. Mane kisa masa chirigwi rok kok sa phano aro chini awas aro thungsogwi ya. Hinkhe omo hai obostha o chwng para khanani bagwi chinta ma khlaikha. Hinkhe chinta khlaikha hinkhe no twrwk twrwk chini jara lekha pora no hamjaknai rok borok bo hai rwkphregwi phaikha, rwkphreg phaikha hinkhe no chwng puila 18 family no twi chwng kaisa abo para khalaikha. Hinkhe para khakha hinkhe no twrwk twrwk obo kha aphuru twi kwrwi, current kwrwi, gari kwrwi, oroni Champaknagar thangna hinkhe himwi ma thangnai, phaiphuru bo himwi ma phainai hai obostha. Hinkhe o obostha o chwng tongwi no chwng motamuti chini para no chwng songsai tisakha. Hinkhe chwng onek dorbar khlaikha, dorbar khlaiwi current rok bo tabuk hinkhe to motamuti ekdom adunik abo para haino current wngwi twi ni bebostha rok khub kaham wngkha. Hinkhe Chini o kok saya hwnkhe no wngya, karon school no base khlaiwi se chwng oro phailaima ba. Hwnkhe school song ni thani bo chini chubachu, borok bo chwng, borokno bo chwng extend khlai ma rwkha, hwnkhe borok bo chwngno chini somoi o somoi chwng kuno somoi o chini kuno osubida wngkha hwnkhe borokni thani chwng onek sahajyo mankha. O bepare ang kaisa kok tak phano muito ma khlaio, bishes khlai brother Joy Alek, bo teibo mane chini parani mane development no boni chubachu chwng belai khe mankha. Hwnkhe tabuk oro chini dangsao achukjak brother Philip, bono to school abo kwchar majaro kisa school no abo kisa durbol khlaina bagwi kisu borok hamya de hwnai, uansukmung hamya twinai, amo hai borok tongmani bai aphuru kisa gondogol rok wngkha, aphuru bo chwng bono, boni chubachu chwng mankha brother Philip ni. Aphuru hwnkhe bo principal ya, bo aphuru oro brother hisabe chwng bono mankha. Boni pore hwnkhe chwng belai khe bhagyoban bono principal hisabe mankha. Hwnkhe tabuk tini chini o program o bo phai mana phai tongo. Bo actually chini parano bo jodi boni bwkhatwi hamjakya hwnkhe bo chini o sadharon program para kaisa, Jigonsa para kaisani program o bo phai aswk gurutto rwnani kok ya. Hwnkhe nichoi boni bwkhao chini para bai ekta hamjaklaimani je tan tongmani nichoi tongna hwnwi ang ma khakao. Hwnkhe ano wngkha school bai chini parani mane bwswk tan tonglai. Hwnkhe bo ek somoyo chini Tripura o jotono saimano kisa unrest wngkha. O somoyo borokni thani borok bo kisa pressure majakha, hwnkhe chwng koyekjon chini parani Chaudhary tei ang tei koyekjon chwng borokni wngwi, borokni kahamni bagwi, o bepare bo chwng onek kisu chwng kok rok ma salaikha. Hwnkhe ahai kheno chwng protibesi wnglaiwi, suprotibesi sulok chwng bebohar khlaiwi, chwng borok bai chwng oro kwthalai hai khe chwng para songsai ma thangkha. Hwnkhe tabuk jora twi chini para, mane 25 bosor pura obo boyos parlaikha. Hwnkhe para to motamuti 25 bosor hwnkhe jotono sai mano, ekta jekono borok phano 25 bosor hwnkhe bo sikla sogo hwnjago. Hwnkhe chini para bo tabuk sikla jora, sikla ayu manwi tongo tabuk jora twi. Hwnkhe chwng nugo motamuti chwng o school o porewi chini bwsa bwtwi rok motamuti kaham no, obo borokni mane career hwnthung, lekha pora hwnthung, motamuti sign khlai tongbaio. Ang asa khlaio chini chwrai khonai rok kimba chini oborok chini guardian wngthung, chini jara poroborti chini generation phainai rok, borokno bo chwng borokno thani borokni bwkhao chwng amono rwi ma klangnai je chwng oro sudu Montfort School simiya, chini bo gana ginini para protibesi jotto baino chwng salai, halok kaham khe tongwi, bahai khe chwng chini dophano teibo kaham khe kwrak khe lekha pora kwrwng khe quality education rwui bahai khe teibo chwng sasa khlai mano, chwng abo chini torof theke chwng chesta ma khlai lainai. Hinkhe ang tei besi kok saliya, chini chwrairokni thani ani abono koimung tongnai, norok chini parani sunam, oborokno norok jotono norok rokha khlainani daitto norokni uborono, karon kogo tongo obo wakra, wakra bole kongphu, hinkhe waslok bole basaphu. Hinkhe norok wngkha tabuk waslok norok basanai, hinkhe chwng hinkhe tabuk kongwi thangkha, chini phan kwrwikha, chini kisa masa buddhi suddhi tongphano norokno buddhi se rwi mano chwng tei samung tangmaniya. Hinkhe chini parani totha chini area ni totha chini rajyoni je jotha chini Bharatborsho ni, oboni bagwi chini bwsa bwtwi rok teibo quality, obo khlaiwi quality gwnang obo khlaiwi chwng sikha dikha no ma tislainai. Hinkhe ang aswkno saui ani chikonsa message ang norokni thani narwkha, jotono no hambai. Sir no belai khe hambai.